Alright, boom, viewers, welcome back to the channel. Subscribers already know the thing set. We're blessed. You also know the story incomplete if mi nuh deh pon the beat, and as you can see pon the screen, internet sensation Ivany is, boy, basically dealing with Rosalie wickedly, you know, because she out here humiliating her one-time, you know, bestie friend, you know, was, you know, boyfriend Akeem. Put in the comment section what you think about that, because she said she out here putting in the man life in danger when she a call him batty man and all of these things, because you can't run certain joke with yard man. You know what I mean? And you know Ivany did Yankee man now, and she can run all type of S pum pum joke with dem, you see me? You know what I mean? But that's not the case in Jamaica. And you know, these people are helping, you know, put food on her table and sending her pickney dem to school and all of these things. You see mi a seh? So she said all of these things Rosalie a deal with is uncalled for. And all of these apologies that she's dishing out is fake. Unlike her, who rarely gives apologies. You know what I mean? So, you know, when she does, it's from the heart. You see mi a seh, my people, like and share the video from right now, and let's get into it. Yuh pass di place when yuh seh, a so mi know seh yuh nuh straight. Mi and Akeem, yuh coulda talk back to mi. Cause if yuh can seh dat to mi, what else is next there to say? Mi just glad she neva seh it pon live. Cause people dem outclass yuh, Rosalie. Cut out dem style dem. Cut out those style. And yuh need to start to treat yuh supporters dem better. The people dem that are paying your bills. The people dem that are buying food for your household. The people dem that are helping yuh send your lovely kids to school. See your kids dem a top one inna class. Dem a do so good. Dem claim to seh di mama dunce, but di pickney dem bright. Your children doing so good. You can't disrespect the people dem that are providing for you and dem. Your fans dem can't a call to yuh and yuh a hawk and fi spit pon dem. Yuh crazy. Mi never disrespect. Mi rather dodge mi fan dem and hide. Like how unu see mi pon di video a run. A run mi a run because mi tired fi tek picture. Mi can't seh no and mi just took off and run. Yuh can't diss di people dem so. And yuh can't apologize and a do back di same thing again. Mi apology dem rare, yuh know. Fi mi apologize to somebody rare. Mi haffi have a deep respect fi yuh. Or nuh waan lose yuh, mi apologize to yuh. And mi nuh really see Rosalie apologize to people neither. So di fact seh she apologize to Akeem, dat mean seh she really like him fi true, as we see, and yuh rate him. So if yuh really like him and rate him, Rose, treat di nigga better than dat. These are things yuh need to work on. Stop disrespect di youth. And yuh also need to stop disrespecting people over di youth. Everybody have dem own opinion. If a girl seh A, nuh badda jump down di girl throat and a diss her fi Akeem. When people actually not saying anything bad. Yuh haffi learn fi have understanding. Yuh can't just a hear di words but nah understand wah come from di words. Yuh understand? Yuh nuh bigger than di law. The knife in the right hand. This is my right hand. And yuh must be mad. Mi? Fi she go skin out her batty gi mi? Mi? Fi Rosalie go skin out him batty gi mi? Her head woulda chip. Rosalie, things, certain joke weh mi run with a Yankee, yuh can't run dem with Jamaican man. Yuh haffi understand seh you're dealing with a Jamaican man. Poor thing, mi papa sick. Yuh haffi understand seh you're dealing with a Jamaican man. Yuh a deal with a Jamaican man. When mi can tell di Yankee dem seh dem a fish, and dem a dis and dem a dat, And dem nuh really tek it no way, 'cause dem a Yankee. Yuh cyaan run dem deh joke deh wid certain Jamaican man and think seh dem still a go laugh up inna yuh face. Especially joke like dat, weh yuh know seh people a run wid and a dat dem waan hear from yuh. Yuh shoulda be di last person fi seh dat to Akeem. Shh. Di food deh 16 minutes. Rosalie is pushing it to get hood. Akeem is not having it. By the hook or the crook, you're not getting not even the tip. Yuh nah get. 'Cause if yuh delulu already and yuh didn't even get a tip, huh? Imagine if di sweet lele juice water touch yuh. Imagine if di pre-cum touch yuh. Yuh nuh get nothing yet. Imagine if di wetness a it touch yuh. Yuh know man can move dem ting, like dem can move it. Imagine if yuh lay down side a him and him just move it pon yuh foot so. Di whole a woulda dead pon di app. When yuh done open fi yuh organ mouth and nyam weh. Yuh nuh get it yet and look how yuh stay. So in my intention now, what I'm seeing from this now, Rosalie waan hood. Akeem seh him nuh know weh yuh did think, yuh know. Yuh nah get dis a hood yah. Yuh think Akeem nuh have no sense? Di man see seh yuh obsessed wid him. And let mi teach unu something. Yes, when a person is obsessed with you, it is hard for them to lose you. They will go to the miles fi get you. They will go to the miles fi diss anybody fi you. They will all diss you and go as far as apologize to you. They will give you dem all just so that you can tell them what they want. Yes. Who the bloodclaat this is? Know seh mi deh home. You coulda call till yuh weak pon unknown. Thank you for tonight, you know, and she smile and she seh, "All right then, no problem." You see it? The night, as mi hang up the phone, she seh to mi the night seh, "You can't trick mi nor con mi. You prove to mi tonight seh you don't straight, 'cause you nuh inna mi." You laughing in the trash? Hold on, let me reverse a little bit. 9 minutes for the food. So mi run her weh fi it. As mi hang up the phone, she seh to mi the night seh, "You can't trick mi nor con mi. You prove to mi tonight seh you don't straight, 'cause you nuh inna mi." So mi run her weh fi it. People, she bring the same little waste argument girl to the core and Akeem, the food people calling you. No, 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 it's not no food people calling me. He's typing, let me see. See? Nope, wasn't me. Nope, wasn't. One a dem, mi nuh idiot. A people a come pon unknown number. Akeem, mi have one question fi you now. Akeem, mi have one question fi you now. Akeem, remember yuh a bwoy wid yuh money, yuh know. A nuh Rose mek yuh have money. Akeem, memba yuh a man wid yuh money. Sometimes yuh need some people fi remind yuh. Since, cause it look like yuh lost right now, yuh need people fi remind yuh. Memba who yuh is. Memba mi know yuh. Memba whoever know yuh too. And yuh know yuhself. Memba yuh have yuh things before she. A first yuh a buy whip. A first yuh a buy di latest car. A first yuh a come out inna di latest things dem weh come a road. Yuh nuh somebody weh always have dem. So mi go see if you're gonna keep on taking disrespect from Rose until it lick, until it get way outta hand weh yuh cyaan control it fi yuh go bout yuh business. Mi go see. Rose is gonna come for you, your brother, your family, your dog, your friend, the tree, the rat, the bat. Everything a get it. It's like when mi go for people, everything get it. A everything a go get it. Cause mi go tell yuh di mind game weh she a go play pon yuh now. Yuh hear weh she seh? She know, she believe yuh a batty man. Yuh nuh straight. Now she believe yuh nuh straight, and yuh see yuh run her weh. Yuh know weh she a go use now? She a use di fact seh yuh true, she a use di fact seh a gay yuh gay, mek yuh nuh waan deh wid her. A dat she a go seh. Cause memba yuh and her nuh fuck. And memba yuh and her nuh do di things dem. And memba she a try fi fuck yuh and yuh nuh want it. So she nah go mek fi herself look bad fi mek it look like seh, a want mi want di bwoy and di bwoy nuh want mi. She nah go paint dat picture deh. She gonna change it around and seh, yuh gay, yuh gay fi true and yuh love man, that's why yuh nuh waan deh wid her. Alright, memba mi tell yuh. Cause what kinda something dis yuh a tell di man weh yuh seh? What kinda something dis? Hear weh di man seh yuh seh to Yuh cyaan trick mi nor con mi. Yuh prove to mi tonight seh yuh don't straight. Cause yuh Then dat mean seh, Rosalie, when di people dem a tell yuh seh Akeem nuh straight, yuh believe it. And a that's why mi believe seh yuh chat Akeem wid TikTok lawyer. A something weh yuh been want seh long time. Cause yuh cyaan get di cock weh yuh want. Sorry, guys. Cold up on mi chest. I'm sorry. How the fuck am I? How am I gonna know you're eating? I'm sorry. Okay? How should I know you're eating? My apology. Oh, shit. But listen, Rosalie, for you to come out, Rosalie, and say that, 5 minutes. For you to come out and say that you prove to me that you're not straight, you're dead ass wrong for that. And Akeem shoulda talk back to you. Yes. And run her come permanently. Do not accept that apology. Who can hear wi feel? There's a, and old people dem seh, who can hear will feel. Do not accept that apology. And if you accept that apology, accept it without going back to her. Nuh flirt with her. Stop babes her up. Because Akeem, yuh see, if yuh continue, mi haffi go blame yuh now. Yuh know why mi haffi go blame yuh now if yuh continue? Cause yuh a show wi now seh yuh already know how she feel bout yuh, yuh know. Yuh already know how Rosalie feel bout yuh. Stop calling her babes. Stop calling her boo. Stop having certain conversation like unu, yuh know? Stop show dat love deh now to her. Cause yuh see seh yuh show her di love, but it a turn one different way. Stop gi her dat type a love deh. Cause da friendly love deh weh yuh a gi, she nah accept it as a friendly love. She a accept it inna one different form a love. It's like yuh a lead her on now. Cause memba yuh look good, yuh know. And mi see people inna di comments a talk bout seh if a true mi want Akeem. Mi nuh want Akeem. And Akeem nuh want mi neither. If mi want Akeem, maybe something coulda gwaan from dem deh long time. I've never picture Akeem as somebody I would date. Never. I've never looked at Akeem as somebody I would date. Me and Latricia was good, good friends. When time Akeem and Latrice seh, mi nuh look pon friend man, and even though mi and her nuh really thick like long time, mi still woulda look pon di fact seh mi a go want him. No. It never inna mi intention and it never will. But I'm saying, you, inna your sense, yuh probably nah lead her on, but fi she, it's a lead on. Yuh haffi drop certain, yuh haffi cut it out. Mi see seh yuh kinda draw away now, but yuh haffi cut it out. Alright. Mi a sense, yuh know. Man cyaan use dem head pon mi. Mi can see through man. Yuh want mi tell yuh weh mi see? And guys, tell mi if mi wrong. Rosalie deh pon live. Sorry. Cold up pon mi chest. Mek mi teach unu something bout man. It sharp. She bring di same likkle waste argument girl to di core and up to today day. If mi fi diss her, bro, mi beg. Wait, mi a go, mi a show unu something. Mi never do nothing fi dat female body. You see, even when unu Hold on, mi a show unu something. Mi always Di food nuh come yet. Di good side bout her. Yuh see weh mi a seh? Always. Yuh see it? Mek mi go to lawyer story yah now. Yes, mi believe. Hell yes, mi. So mi run her weh fi it. People, she bring di same likkle waste, always be di one. Mi never vex yet. Hey, bwoy, one day. Him? Mi just vex 'cause mi feel like yuh tell yuh friend so fi true. So mek mi and yuh deal wid it over di phone now, please. Alright. Mi a tell yuh weh mi get from dis now. Yuh see, earlier, Rosalie down pon she nuh have no more series a deal wid, and she nuh dis and she nuh dat. She all up inna her feelings. She claim seh she done. Memba she come apologize now. She only apologize because she overheard di tings dem weh Akeem a seh. 'Cause memba Akeem go live inna da same clothes yah and a talk today. Mi a tell yuh why Rosalie come wid di apology. 'Cause memba seh Rosalie up inna her feelings, Rosalie jealous, di bwoy nuh want Rose. And it's just di truth. Yuh see di fact seh Akeem and nobody can tell mi, nah, a dis mek Rose come apologize and get back inna her likkle girly, girly era. Listen weh mi a seh. Yuh see di fact seh Akeem come live and a babes her up pon di live and a seh, "Babes, yuh nuh haffi come pon di internet." Memba Akeem voice soft, yuh know. Memba is a man weh she like. Yuh nuh hear mi? I don't know if yuh nuh hear mi. Sometimes di house yah weird, yuh know. Memba is a man weh she like. Thank you. 0114. Thank you. Appreciate it. Mi tell yuh nuh fi lef mi bumboclaat food pon di ground fi dog come nyam it, yuh know. Mi buss one a dem head, bwoy. 'Cause yuh nuh know if no mongrel a come eat mi food. Well, yuh know, mi haffi go buy one table. 'Cause mi nuh know why dem keep on a put mi food pon di ground. Fi nothing go, no dog come nyam mi food. Mek mi tell yuh why Rosalie apologize. Akeem deh pon live a seh, "Babes, if it was a problem, can I buy?" Akeem deh pon live a seh, "Babes, if a something weh we can talk." Memba seh a man dem, so dem naturally talk and call woman babes. But memba seh she a catch feeling fi di bwoy. So di bwoy calling her babes is a whole different thing fi she. Wash your hands. Di bwoy weh calling she babes is a serious something fi she. "Babes, if we coulda talk bout it, yuh shoulda just mek mi talk bout it. Mi never diss yuh, mi nah diss yuh. If yuh call mi, mi jump, mi heart, mi jump." Mi jump high like mi a fool. Mi can't do something with you, man. I don't like you. If yuh call mi now and yuh seh jump high, yuh see how high mi jump. A so Akeem a talk, yuh know. So yuh see weh how Akeem a talk. Boom. Heavenly Father, bless the food that I eat in the name of the Lord. Guide and protect my man as he fly home to me. Guide and protect me on the journey to pick him up and come back. Father God, guide and protect my family in Jamaica, my friends and my son that is sleeping. Lord, we worship you every day. Thank you for strength, encouragement, and life. Thank you for letting me see another day each day. Bless this food that I'm eating. Thank you for providing this lovely meal. As I pray in your son Jesus' name, amen. Fuck. Can't eat the shell of this out here. In your son Jesus' name, I pray. Amen. So yuh go yuh babes up Rosalie now. It mek Rosalie come apologize now, yeah. 'Cause yuh babes her up. Mi seh mi owna people dem, bro. Owna people dem a beat mi. Mi sit down, mi watch every screen record. Mi watch every live. Akeem run, Akeem run. Mi a tell yuh fi run, don't look back. Yes, weh mi a seh, mi watch. Go get a badda gyal, 'cause she seh nuh badda gyal nuh deh. Mi nuh know why she think she's that girl. Guys, talk truth. Rosalie a go class Akeem mother. Rosalie a go class Akeem mother wicked, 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 wicked. She a bring the youth entire family inna it. This is the opportunity fi go, Akeem. People love yuh. Dem nah go stop support yuh 'cause she, dem naturally nuh like she, yuh know. Dem naturally nuh like she. A yuh mek people like Rose. The people dem still ignorant fi her 'cause she nuh have no behavior. Yuh walk a spit pon people. Nuh Akeem mek people dem like Rose. Nobody nuh like Rose. Nobody nuh like Rose. And if yuh diss Akeem, the whole a wi a go class yuh and bring yuh down 'cause yuh too ungrateful. Yuh too disrespectful. Not everybody yuh walk and disrespect like that. Yuh diss yuh friend, Jayden, yuh diss all yuh bestie. Multiple time mi see yuh low-key diss her. Right now, Akeem a the only person inna yuh corner mi see weh yuh nuh supposed to lose. Hold out yuh feelings and keep Akeem as a friend. Him check fi yuh. Him check fi yuh. Louis daycare. And no matter how wi tell Akeem fi leave yuh alone, him still nah leave yuh alone, 'cause the bwoy see the good inna yuh from fi him eyes. Him see the good inna yuh from fi him eyes. Yuh nuh see seh him nah listen to nobody fi lef yuh alone. Him a see screen recording dem, yuh know. I nuh think him nah read comment. But him have a mind a him own. Him a try show yuh seh nobody can tell him what to do or how fi treat yuh or how fi deal with yuh. Look how much people a wish fi Akeem just lef yuh alone. All mi a tell him fi run and lef yuh. And him nah run. Yuh haffi show seh the youth rate yuh. And yuh keep on a disrespect the youth under some style. Yuh cyaan do that. Yuh pass di place when yuh seh, "A so mi know seh yuh nuh straight." Mi, Akeem, yuh coulda talk back to mi. 'Cause if yuh can seh dat to mi, what else is next there to say? Put inna di comment section what yuh think about dat. As I tell people, I never buy what T-lister dem a sell, yuh know. But mi a just di messenger, yuh see mi? So do di right thing and subscribe to all of my channels dem, especially di ones dem yuh see in front of yuh. Hit di notification bell and press all there for yuh be notified whenever I drop di latest inna dancehall news, musical reviews and gossips. Bless.